De SICA informéiert, Haut organesch Offäll. De Gemengesyndikat SICA, dee responsabel ass fir d'Offallgestioun vun 8 Gemengen aus dem Westen, huet decidéiert, an den nächste Méint eng Rei Moossnamen ze huelen. Wat ass Reschtoffall? Ënnert dem Begrëff Reschtoffall versti mir alles dat, wat de Bierger an déi gro Poubelle geheit. Am leschte Joer hunn d'Bierger aus den 8 Gemengen am Schnëtt 145 Kilo op déi Manéier entsuergt. Et ass bekannt, dass dat eppes ass, wat deier bezuelt muss gi bei der Verbrennung um Zidor zu Leideleng. Mir sinn der Meenung, datt mir awer kënnen, an dat op Base vun enger Analys, déi mer gemaach hunn, de Reschtmüll reduzéieren, well mir hu Saachen dra fonnt, déi wierklech net an déi gro Poubelle gehéieren. Mir kënnen dat awer nëmme maache mat Ärer Hëllef, léif Matbierger. Wäertvoll Rohstoffer gehéieren nun eemol net an déi gro Poubelle. Si sollen dem Zyklus erëm zréckgefouert ginn, andeem se recycléiert ginn. Mir wëssen, datt mir d'Lat relativ héich geluet hunn, mä mir kënnen dat zesummen erreechen. An der éischter Sequenz wäerte mir Iech haut iwwert den Offall vu Kichen a Gaart schwätzen. Do gi mir Iech wäertvoll Rotschléi, wéi der dat Ganzt kënnt geréieren. All d'organesch Kichenoffäll kënnen ouni Problem duerch de gréngen Offallbehälter entsuergt ginn. Kleng Mengen vun Iessensreschter kënnen, am beschten am Zeitungspabeier agewéckelt, an d'Biotonn. Am Commerce fënnt een och en Ugebuet vu spezielle Biodreckstuten, fir d'organesch Kichenoffäll separat ze sammelen. Dës Tuten sinn biologesch ofbaubar a gi wärend der Kompostéierung mat versat. Nëmmen Tuten, déi speziell gekennzeechent sinn, däerfen och benotzt ginn. Gewéinlech Plastikstute sinn fir d'Biotonn tabu. All d'organesch Gaardenoffäll däerfen an der grénger Tonn entsuergt ginn. Allerdéngs muss een fir d'éischt all d'Elementer, déi net kompostéierbar sinn, entfernen. Ficellen oder anert Material fir zesummenzebannen, sou wéi Blummendëppen, Plastikstuten oder Steng, gehéieren net an d'Biotonn. Falls ee genuch Plaz am Gaart huet, ass d'Eegekompostéierung ökologesch am sënnvollsten. Keng Transportweeër, keng maschinell Beaarbechtung an der Kompostanlag. Allerdéngs sollt een aus hygienesche Grënn keng Iessensreschter am Gaart kompostéieren. Déi kënnen onerwënscht Gäscht wéi Raten, Fiiss oder Mais ulackelen. Scho säit Mëtt der nonzeger Joren bitt SICA den Awunner eng separat Sammlung vun organeschen Offäll iwwer d'Griggtonn un. Am SICA-Gebitt ginn am Schnëtt 80 Kilo pro Joer a pro Awunner vun organeschen Kichen-, Iessens an Gaardenoffäll gesammelt. Sporadesch gëtt den Offall an den Tonnen op onzouverlässege Contenu kontrolléiert a bei Feeler net eidel gemaach. Den Besëtzer gëtt doriwwer mat engem Ziedel informéiert. Den Ëmweltministère, dee reegelméisseg eng Analys vum Hausmüll mécht, huet festgestallt, datt nach ëmmer 68 Kilo organeschen Offall an der falscher Poubelle lant. D'Entsuerge vun dësen Offäll an der Verbrennungsanlag bedeit d'Vernichtung vun enger héichwäerteger Matière première. Wéinst dem héije Waassergehalt am organeschen Offall verbrennt dëse schlecht, wat d'Käschten vun der Entsuergung an d'Luucht dreift. Organesch Offäll kënnen zu Kompost verschafft ginn. Kompost ass e wäertvolle Buedemverbesserer a Planzendünger. De Kreeslaf schléisst sech. D'SICA bitt den Awunner gratis Kompost un. Grouss Quantitéite kann een an der Kompostanlag ofhuelen, kleng Quantitéite kritt een zu Kehlen am Recyclingpark. Richteg ugewennt verbessert de Kompost d'Eegeschafte vum Buedem a liwwert Nährstoff fir ons Planzen. D'Taxesystem vun der SICA ass esou opgebaut, dass d'Entsuergung vum organeschen Offall iwwer d'gréng Tonn méi bëlleg ass ewéi iwwer déi gro.